Il s'agit en effet d'un troupeau de moutons intellectuels et ignorants que plusieurs générations d'hommes ont résisté à la pénétration coloniale aux quatre coins de l'Afrique, et que l'Éthiopie est un État qui n'a jamais été colonisé, et que l'Afrique résistera aux moutons attardés du Tchad, aux moutons naïfs du Niger, aux moutons économistes de la Côte d'Ivoire et de tous les moutons sponsorisés et parrainés par l'Europe, au nord comme au sud du Sahara, en Afrique comme aux Antilles, au XXIe siècle comme dans tous les siècles à venir, car l'Afrique n'a jamais baissé les bras face aux moutons miniers du Niger, ni face aux moutons militaires tchadiens, ni face aux moutons Mobutu, et ni avec les moutons Omar Bongo. Et au-delà du fardeau de la colonisation, au-delà du poids du néocolonialisme, au-delà de la politique suicidaire du mouton de la maison, même si c'est un mouton séduit et abusé par la sorcière sanguinaire qui constitue la communauté internationale. Je suis un enfant du Sahel et je tiens à dire à tous ces Européens civilisés et modernes que l'OTAN est l'une des rares organisations qui pourrait faire de ce monde un climat similaire à celui du Japon juste après la Seconde Guerre mondiale. Après tout, l'Européen civilisé a fini par oublier l'histoire du colonisateur épaulé par la mission humanitaire, même s'il a fini par oublier la tyrannie qu'a subi le monde durant la Première et la Seconde Guerre mondiale. Et même si l'Européen est civilisé a fini par oublier ces zéro oubliés et sacrifiés dans les camps de Tchoré par un pays dit des droits de l'homme. Même si l'Européen est civilisé a fini par oublier que les services athées et son gouvernement lui servent sur un plateau d'argent et les fruits d'une fouille approfondie de tous les recoins de l'Afrique au détriment de l'Afrique et de ses enfants. Et même si l'Européen est civilisé a fini par oublier la force de l'Afrique de sortie du néant juste après le commerce triangulaire pour ainsi finir par défier Napoléon à la bataille des Vertières en 1803. Et au-delà du fardeau du néocolonialisme, au-delà de la politique du mouton suicidaire de la maison,